Otwa thikama tuli mpano nelalakano tu fale omumwetu kongeleka yondjapuki moka ta ka yambekelwa ondjokana ye. Koshipala shaKalunga omuleti gwaayihe nomontaneko yegongalo lye, otandi ku pula Silvanus, ino dhimbulula sha sha gwana pampango okukeelela ondjokana yeni naTeopolina ngoka e li mpaka? Kwatha aahokanathani mbaka uulinga wawo mbuka u kale aluhe haye wu dhimbulukitha aluhe omauvaneko gawo omayapuki ye ku uvanekele ngashingeyi poalitali yoye ondjapuki. Amen. Kaleni tamu tamu uvathana nombili. Silva, uvathana nomuholike goye ngoye mu pewa nena mesiku lyonena ndi. Shi tamu nyengwathana ohamu ya kaakuluntu. Omushiti Kalunga oye na kale oshitsa shopokati megumbo lyeni. Ngele ito vulu oku okuyamukula sha, popya sha meni naKalunga koye ethimbo olyo ndyo, ndee ote ku pe eyamukulo ndyo to pumbwa monkalo kehe tayi ke mu adha. Ashike aluhe shi ningeni mu udha omahambelelo. Wherever you go, I follow you there. Whatever you do, I'll be there for you. And I will be. Urego wandje mwene.